Odi dy liga di yn tynnu at un yn fwy na'r llall? Fi'n credu honno, Islin Blodwen fi'n credu falle. Wyt ti? Odw fi'n credu. Ond wedyn, mae'r gysig Stalin Hughes yn y dosbarth cynt, oedd honno'n hyfryd hefyd. Felly, gawn ni weld, ni wedi bod yn lwcus, ni wedi gweld mae Sarah wedi cael tipyn o, wedi denu tipyn ma, a fi'n siŵr gawn ni rhywbeth i blesio pawb. Ond tasau ti'n goffod, wyt ti'n mynd i fynd am Islin? O, pera bwysau. Na neg, pwy wyt ti'n mynd am heledd hwnna? Chi yw'r arbenigwyr. Fi'n credu ti distef yn un digon nawr, di wybod. Gadael e'r meistri. Dar gael bouquet fyna o flan ni. A tryfel Twilight. Gyda Braidy fyna. Chi'n gallu gweld Braidy fyna yn pigo wrth y parfa i drio cael sylw y gaseg. A mae'n tanlinellu nad wyt ti'n gallu ymlacio am eiliad. Na. Mae rhaid ti gadw yr cydbwysedd, mae rhaid ti gadw'r canolbwyntio i syfuned ola. Os. Maen nhw gyd wrthi. Ydyn. Pawb hyd yn oed yn yr ail safle fyna. Mae rhaid trio denu llygad y beiriad. Ac am mae'r bencampwriaeth i chi wedi dod gam y nes at y wobr fawr, felly mae yna dipyn o bwysau yn dos. Dipyn o croesi bysedd. Oes. Gobeithio. Croesi bysedd trad. Croesi popeth. Ond Sarah Heime fydd ar penderfyniad terfynol. Le mae'n mynd i fynd, Beth? Mae'n edrych fel se yn cerdded yn bwrpasol at y stiwardied. Cael un golw gola. Mae'n edrych nôl ymlaen. Mae wedi bod yn rili drylwyr fi'n credu. Mae wedi pwyso mesur drwyddi draw. Yndi, mae'n eisiau cadarnhau'r penderfyniad yn dwi. Edrych bob ongl. Iawn. Mae'n mynd nôl at y stiwardied. Felly, fi'n mynd credu fydden ni'n rhy bell o glywed. Beth fydd penderfyniad terfynol Sarah Heime, le mae'n mynd? O, ni'n iawn. Na ni. Islin Blodwen sydd ei chael ei gyda Dora fyna. Wyn Jones a Ioan yn dangos yr ebol. Gei di dy dalu heddi to. Diolch byth. Diolch byth, gawn ni fyta. Llongyfechiadau mawr iawn, newyddion gwych a llongyfechiadau tithau hefyd, Beth. Ar enillydd hyn yw 294 SIP Jones o Trawsfynydd. Felly gwych Pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig ar ben i'r cysig a'r ebolesu. The Fever Championship for Welsh County Pony. And this is Islin Blodwen, the property of SIP Jones in Trawsfynydd. A mae yn derfynol, mae Islin Blodwen sy'n ennill y bencampwriaeth yma i'r Merlod Mynydd Cymreig. A dosbarth y cysig a'r ebolesu allan o'r march Islin Buzz a'r gaseg Islin Heilwen. Yna hi Dora Wyn Jones fyna, yn dangos y gaseg sydd wedi cael y Pencampwriaeth Benywaidd. Ac wrth gwrs, llongyfarchiadau hefyd i deulu Coblu, sydd wedi cael y gil Bencampwriaeth gyda tryfel Twilight. Ond na hi Islin Blodwen sy'n ei chael ei. Mae'n pictiwr. Mae'n lun bendigedig. Drych ar yr amlinelliad. Ond mae'n stunning i fod yn dig. Mae'n stunning. A chwarae teg i'r teulu, maen nhw wedi pharatoi hi'n berffaith unwaith to. Ac mae'n lun hollol gymesur yn dwi. Odi. Na, le i fod yn falch iawn o fynd ar bencampwriaeth yn ôl. A'r wobr yn mynd nôl i Trawsfynydd.
Well, you can show your appreciation now as the female championship goes to... Wel, dyma ni, Dora wedi wneud ei gwaith yn ardderchog. Llongyfarchiadau mawr iawn i Dora Wyn Jones. Ac Islyn Blodwen yn llawn heiddi. Teitl Pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig gyda dosbarth i'r cesig a'r ebolesu a mi'n siŵr fydd Trawsfynydd yn hynod o hapus gyda'r canlyniad yma. 4 to 7 years old. Wel Dora, ti newydd gweithio fi o fi allan o wynt. Sdim ryfedd bod ti allan o wynt, ti newydd fynd yn brif Pencampwriaeth yr ceffylau Benywaidd yn yr adran A. Do, diolch yn fawr iawn, methu coelio. Methu coelio, dwi methu coelio, bod ti newydd cael babi hefyd. Do, mae nhw, mae members, dwi'n meddwl, yn chilling out, so mae hi'n cael lovely time. Pryd ges ti'r babi? Ganol mis Mai. Ganol mis Mai, ac o ti'n rhedeg rhwng ffrind. Sa i wedi cael dim un babi a bydden ni ddim yn gallu gwneud hwnna. Good incentive i squeeze back into the showing clothes, so yeah. Digon teg. Wel, dyw eich gwaith chi ddim wedi gorffen, i chi mynd mlaen nawr i brif Pencampwriaeth yr Merlod Mynydd Cymreig. Yeah, hoi bach o wan, diod, go again. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, a phob lwc nes mlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch.